anhte myit gaw hpa nga, n-gup kaw na sha majoi matse re, ngu na tsun chye i. Dai Chyum laika hta gaw, myit gaw nga hte maren n-gup kaw na pru wa ai she nga lu. A lu ai shani re u ga law. Ndai Mashta gaw kalang mi bai, online hku na Karai Kasang a mungga hta rau sha bai hkum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng ja ja shakawn ai hku re ai. Karai Kasang a chyeju a majaw sha, anhte a aten ladaw nhtoi ni lai lu ai, lam shagu hpe hkam jam lu ai, lam shagu hpe tawt lai lu ai, dai mungga hte sha anhte asak hkrung nga lu ai rai nga ai. Dai majaw, dai ni na ten hta mung, dai online hku na, ndai mungga ni hpe shani shagu hkam la taw nga ai, Karai Kasang hpe tsawra kamsham ai hpung masha ni mung, dai mungga hta kau na galu kaba wa u ga, rawt jat wa u ga, lam shagu hta kunghpang na, shaman chyeju hkam la lu u ga, ngu na mung shawng nna, shakam ga, hkalum ga tsun dat ai law. Dai majaw, dai ni ndai shata gaw bai ngai hku na, Karai Kasang a mungga hpe ndai zawn KBC online hku na htawn tsun ai gaw, bai htawn tsun na ahkaw ahkang bai lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai zawn, ngai hpe lit shatsam ai, dai ni anhte KBC a sara ni magam gun ni hpe mung chyeju dum ai lam mung shawng tsun mayu ai hku re ai. Dai majaw ya ndai shata gaw, bai mungga htawn na ngu na, ngai hpe shatsam na hkyen ai shaloi gaw, ngai hpa baw hpe bai myit lu ai ta ngu yang, anhte ya KBC a ga baw hpe ngai bai myit lu ai hku re ai. Anhte mung ndai ga baw hpe law law lang na ga na re sai ngu ai hpe kam ai i, rai timung, anhte KBC hpung masha gaw rai nga, ngai kaw na hkawt ai i, kalang kalang anhte KBC shingwang gaw anhte ji woi ji wa ni, ndai kata gaw hkinhtawng anhte hpe jaw da ai majaw, anhte mung dai gaw nga pra wa, hkap la wa na, KBC hpung masha langai re ai ngu na hkam la taw timung, anhte KBC a shamu shamawt ai lam ni n chye mat ai ni mung law law rai na re ai ngu na, ngai kam ai, ngai hku na mung dai hku hkam sha i, lai wa sai aten ni hta, KBC hpa baw galaw taw ai ngu ai n chye ai ni mung law law re taw ai hpe, ngai hku na mu mada ai. Dai shaloi ngai hpa baw hpe dum ai ta ngu yang, anhte na kanu gaw i, lai wa sai shata gaw ngai tsun ai hte maren, anhte gaw lu ga gaw nga kaba wa ni re ai i, Jinghpaw ga pyi n chyoi jang, Karai Kasang chyeju hte Jinghpaw mung gaw bai i, Jinghpaw Daju shata bu gaw bai magam gun lu ai i. Dai majaw anhte lu ga gaw nga ai shaloi, nye nu mung i, Myen ni a lapran gaw nga na, Jinghpaw ga sha shaga na, Myen ga pyi nau n pyi ai rai timung, shi Myen ga malai ni hte anau ni hpe grai chye sharin ai i. Dai shaloi gaw anu tsun ai ga malai, ngai galoi mung dum ai, dai gaw hpa baw tsun ai ta ngu yang, anau ni hpe, အများယောင်လို့ယောင်ရတယ်၊ အမှောင်တောင်မှန်းမြောက်မှန်းမသိ၊ ကိုစီးတဲ့မြင်းအထီးမှန်းမသိ၊ အမမှန်းမသိ ngu na anau ni hpe grai chye sharin ai i shi. Anhte KBC shingwang gaw mung anhte hpung masha ni dai hku byin taw n hten ngu na ngai hku na myit lu ai i, အများယောင်လို့ယောင်ရတယ်၊ အမှောင်တောင်မှန်းမြောက်မှန်းမသိ ngu na i. Masha ni KBC, KBC, kanu kawa ni KBC, KBC ngu na she KBC timung, KBC hpa baw galaw taw ai, KBC hpa baw kamsham ai ngu ai, n chyoi ai hpung masha jahpan gaw anhte naw lawm taw ai kun i, ကိုစီးတဲ့မြင်းအထီးမှန်းမသိ၊ အမမှန်းမသိ ngu ai hte maren, tinang kamsham taw ai makam masham, tinang a Karai a lam hpe pyi n chyoi taw ai gaw, anhte lawm taw ai kun i, dai ni bai myit shu mayu ai hku re ai. Dai hpe ngai hku na mung, ngai na ngai mung, galoi mung dinglik ai, myit ai i, myit ai hte maren, dai hta bai tinang na tinang sharai shating na, shinggyim masha gaw galu kaba wa ai le rai nga ai i. Dai majaw dai ni mung, ndai mungga hkam la taw ni, tinang makam masham, tinang myit hpe dinglik na she ahkyak ga i, masha hte n shingjawng ra i, tinang na hkum hte tinang shingjawng ra, lai wa sai ten, ngai gade ram madam nem wa, ya ngai gade makam masham hta gade jat wa sai i, sut ga hta gade jat wa sai, ngu na i, tinang hkum hpe tinang dinglik yang gaw, shinggyim masha gaw kau na galu kaba n hten ngu na mung, ngai hku na hkam sha lu ai i. Dai majaw dai ni ngai KBC a ga baw ngu ai shaloi, ndai Hkristu hta myu hte mungdan hpe gawgap ga ngu ai ndai ga baw gaw i, shaning 2022 kaw na, shaning 2032 ning du hka i, shi ni masing re ai ngu ai hpe, ngai hku na i, sara kaba ni tsun da hpe chye na lu ai hku re ai. Shi ni masing hku na ndai ga baw hte anhte KBC kaw na hpung masha ni hkawm sa hkan sa na matu, ndai galaw da ai ngu ai hpe chye na lu ai. Ngut yang gaw ndai shaning 1977 ning kaw na, 2027 ning du hkra, 50 ning i anhte KBC a ga baw gaw, tsawra ai myit hte teman ai ga hpe tsawn let, Hkristu ngu ai baw hta, lam shagu hta rawt jat galu kaba wa ga nga ai, rai nga ai da i. Dai gaw 50 ning ga baw rai nga i. Dai majaw ya gaw, 10 ning masing re ai ga baw rai nga, amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai, ndai ga baw i. Dai majaw ya ndai shata gaw, ndai ga baw hpe chyi mi ngai hte rau le i, bai myit shangun mayu na hku na mung, chyi mi hkyen wa hku re ai i. Dai shaloi gaw, sara kaba ni kaw na, ndai KBC kaw na, ndai ga baw hpe shaw wa shaloi, shanhte lung lam sanit hku na i, shanhte yaw shada da ai hpe, galaw da ai hpe mu mada lu ai i. Nambat langai gaw makam masham lam, nambat lahkawng gaw myit hkum kahkyin gumdin ai lam i, nambat masum gaw hpaji hparat lam i, nambat mali gaw htunghking hte laili laika lam i, nambat manga gaw masha jahpan law ra ai lam i, nambat kru gaw lamu ga hte jadik jahpang daru ahkang aya lu na lam i, nambat sanit gaw sut su nga mai ai lam ngu na, ndai lung lam sanit hte ndai ga baw hpe shanhte lajang da ai ngu ai hpe chye lu ai hku re ai. Dai majaw anhte KBC kaw shang lawm taw ai KBC hpung masha ni, ndai lung lam sanit kata gaw anhte mung myu hte mungdan gaw gap ai lam hta, anhte chye rai tim, n chye rai tim, gaw gap gaw gaw gap taw rai nga i, anhte n chye ai she re, n dum ai she re, rai tim, shinggyim masha ni gaw shani shagu gaw gap ai lam gaw galaw taw nga ga ai yaw. Anhte tinang dinghku hpe gaw gap taw ai, tinang aprat hpe gaw gap taw ai, ndai gaw ndai myu mungdan lam a matu npawt nhpang rai nga i, amyu mungdan lam gaw dinghku kaw na hpang wa, dinghku kaw she nga taw ai nang ngai, dai gaw gaw gap taw ai gaw, dai amyu mungdan a matu re ai ngu ai hpe mung, anhte dum chye ra ai hku re ai i. Dai majaw, ndai amyu mungdan ngu ai gaw gap ai shaloi, ya KBC a ga baw gaw Hkristu hta ngu na tsun da i. Dai majaw, kaga amyu ni mung gaw gap taw gaw rai nga i, kaga amyu ni mung gaw gap ai i, dai ni Myen ni mung shi amyu shi mungdan gaw gap taw ai i, dai hte maren Htai ni mung shi amyu shi mungdan gaw gap taw ai, Gala ni mung shi amyu shi mungdan gaw gaw gap taw ga ai. Rai tim, ya anhte Wunpawng masha ni i, ya anhte KBC hpung masha ni, amyu hte mungdan gaw gap na ngu ai shaloi gaw, anhte KBC gaw jaw da ai ga baw gaw, Hkristu hta i, ndai ahkyak ai i, Hkristu hta anhte gaw gap lawm na matu ahkyak ai ngu ai hpe mung, nambat langai hku na shawng ga hpaw hku na n-gun jaw dat mi wa i. Dai shaloi gaw ya, ndai ga baw hte sara ni, sarama ni mung law law i htawn tsun wa hpe, anhte hpung masha ni ya, ndai online kaw na mungga madat ai ngu yang gaw, mungga hpe grai sharawng na madat ai ni she law na ngu na shadu ai i, nkau mi gaw kalang kalang she layat dabye shang madat ai ni mung lawm hten i, rai timung, law malawng gaw ngai kam ai i, ndai mungga hpe galoi mung madat ai ni she law na shadu ai i, ndai ni gaw, ndai sara kaba ni, sarama kaba ni htawn ai ndai ga baw hte mungga ni mung law law na ga na ngu na ngai kam ai i, dai majaw dai ni ngai hku na gaw, alap mi ndai hpe ga baw hpe mahta ai ngu timung, dai hpe madung ngai n tsun sai hku re ai i, dai ni ngai hkyen wa, ngai tsun mayu ai gaw, ya shanhte lung lam sanit hpe yu ai shaloi, yaw shada da ai lung lam sanit hpe yu ai shaloi gaw, makam masham lam, myit hkum lam, hpaji lam i, ndai htunghking hte amyu laili laika lam, masha jahpan law na lam, lamu ga jadik jahpang lam, sut masu lam ngu ai, ndai ni yawng hpe yu ai shaloi, ndai hpa baw hte gaw gap ra ta ngu yang, myit masin hte i, myit masin hte gaw gap ra ai ngu ai hpe ngai hku na mu mada lu ai i. Dai gaw shanhte hpaji lam ngu na tsun ai gaw, ngai hpa baw hpe dum ai ta ngu yang, ngai tsan shi lung ai shaloi i, anhte hpe English laika sharin ya ai sara kaba langai tsun ai hpe ngai ya du hka dum ai i, shi hpa baw tsun ai ta ngu yang, anhte tsan shi lung ai jawng ma ni hpe, tsan shi awng na matu shawng nnan ra ai gaw, nanhte myit hta awng mayu ai myit nga ra ai, da i, kanu kawa jawng da na lung taw ai ne sha, ngai tsan shi awng ra, daksu lung ra ai ngu ai myit, nang gaw rawng sai ngu yang, nang awng na matu hka n hkup, 50% i nang awng sai ngu na shi tsun ai. Dai hpe ngai galoi mung dum ai i. Dai majaw dai ni ngai ndai KBC a ga baw, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw kata gaw, anhte bai myit shum yu ai gaw i, ndai myit masin hte seng ai lam hpe ngai hkyen wa hku re ai i. Dai hku tsun ai shaloi, ngai e, mani na shata gaw mung ngai tsun sai i, ngai gaw Sitabu kaw nnan du ai shaloi, Jinghpaw ga byin n chyoi jan re i, dai majaw ya du hka mung Jinghpaw ga ga yang gaw, nanhte na hte maren pai pai she re taw i, masha ni Myen ga tsun yang pai ai she nga di, ngai gaw Jinghpaw ga tsun yang she pai taw i, dai hku re taw. Rai timung, dai shaloi ngai gaw nnan du ai shaloi, gare mung, hpung kaw na salang ni hpe i, ndai Jinghpaw htunghking ni, Jinghpaw Chyum laika hta lawm ai ngai n chye ai lam ni hpe galoi mung san ai i. Dai shaloi ngai anhte hpung kaw na salang langai hte ga shaga hkup ai. Dai shaloi gaw anhte Wunpawng sha ni yawng chye ai i, lai wa sai ten hta laika n lu ai, laika hpe ju na sha kau ai nga ma i, dai gaw anhte labau kaw lawm ai i. Rai yang gaw, kaja wa mung mau na zawn gaw rai i, anhte kaji kawa ni hpaji laika ngu ai n lu timung, hpaji grai chye ma hpe mu mada lu ai i. Dai shaloi gaw anhte Wunpawng sha ni gaw shawng nnan na sasana du ai ni gaw i, nkau mi sasana sara hku na adin tau sa na galaw ni nga ai. Nkau mi gaw hpaji sa sharin ai i, jawng sara sa galaw let sa ni mung nga ai. Nkau mi gaw mung masa hku du wa ni mung nga ai i. Dai gaw anhte English du langai gaw anhte Jinghpaw du salang langai hpe hpaji chyam ai da i, hpaji chyam ai da. Shi mung anhte Wunpawng sha ni a dai labau ni she shanhte gaw hka ja ai re majaw i, she n chye na i, n na ga na i, laika hpe ju sha kau ai amyu ni ngu na she n na ga na i. Rai yang gaw shi gaw Jinghpaw salang langai hpe chyam yu ai hku rai nga i. E, du wa e, salang wa e, nang hpe ngai langai mi san mi wai ngu yang gaw, dai Jinghpaw du salang wa gaw i, mai ai lu du wa e, san u lu, hpa baw san mi wai, hpa baw chye mi wai ta, ngai chye daram tsun dan na, ngu tsun ai i. Dai shaloi gaw, dai English du wa gaw i shi hpe, mungkan gaw mu dik ai lusha gaw hpa rai ngu na nang shadu ai ta i, mungkan gaw mu dik ai lusha hpa re ai ngu hpe ngai chye mi wai ngu na san ai shaloi, dai anhte Jinghpaw du wa gaw i, dai English du wa hpe yu na, i, nang hpe ngai grai yu kaba wa, nang dai pyi n chye ngu, mungkan gaw mu dik ai lusha gaw myit le, myit gaw mu dik ai lusha re ai ngu na tsun ai shaloi gaw, dai English du wa gaw mau ai zawn zawn rai na, dai Jinghpaw du wa hpe yu na, i, myit gaw sha mung n lu sha me, gara hku mu ai ngu na nang gaw tsun ai ma, ngu tsun ai shaloi gaw, eh, du wa e, nang mung dai ram anya a ngai n shadu a, nang myit yu le, nang hpe ya, nang grai myit n pyaw taw ai ten hta, ngai nang hpe nang grai ra sha, u shan ni, wa shan ni hpe grai mu hka, na shawng gaw shadu na tawn da ya yang, nang lu sha i? N lu sha gaw. E, rai timung, nang grai myit pyaw taw ai aten hta gaw, ngai sha ai majap htu hte ma rai re, si ntsin hte ma rai re, nang hpe jaw dat yang, nang yawk nyawk nna sha mat na rai nga, n re i? Dai rai sai le, mungkan gaw nang matsin da u, mungkan gaw mu dik ai lusha gaw myit re ai yaw, du wa e, ngu na tsun ai da i. Dai shaloi she, dai English du wa mung, anhte Jinghpaw du ni, salang ni i, laika n lu ai rai timung, hpaji chye ai ngu ai hpe shi mung hkap la lu mat ai da i. Ndai na lu ai tsun yu ai gaw, dai Jinghpaw du wa tsun ai hte maren, mungkan gaw mu dik ai lusha gaw myit re ai ngu ai hte maren, dai ni anhte Chyum mungga hta bai hti yu ga i. Dai majaw dai ni, KBC a ga baw Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai shaloi, dai ni ngai gaw myit masin hte gaw gap na matu shawng ga hpaw let ndai mungga hpe chyi mi hkyen wa hku re ai i. Dai majaw anhte dai ni na hkam la na mungga npawt jat chyum ga ni hpe hti na re ai i. Shawng nnan, 1 Samuela laika, daw kaba 16, daw kaji 7 hpe shawng hti na re ai. 1 Samuela laika, daw kaba 16, daw kaji 7. Yehowa chyawm gaw, shi a myi man, shi a hkum shin-ya hkum yu e, ngai shi e n la we ai. Yehowa gaw masha mu de nna mu ai n rai, masha gaw ahpraw asam sha yu chye ma ai. Yehowa chyawm gaw myit masin sha yu ai, ngu nna Samuela hpe tsun wu ai. Yehowa chyawm gaw myit masin hpe sha yu ai, da i. Matut na, Ga Shakawp laika, daw kaba 4, daw kaji 23 hpe hti na re ai. Ga Shakawp laika, daw kaba 4, daw kaji 23 hpe hti na re ai. Myit masin gaw asak a npawt nhpang rai nga ai majaw, dai hpe tsam mari bau sin nga u. Myit masin gaw asak a npawt nhpang rai nga ai majaw, dai hpe tsamari bau sin nga u. Jahtum hku na gaw, Mahte laika, Mahte laika daw kaba 15, daw kaji 7, Mahte laika daw kaba 15, daw kaji 7 hpe shawng hti na re ai. Ngut yang gaw, daw kaji 17 kaw na 19 du hka hti na re ai. Mahte laika daw kaba 15 daw kaji 7 hpe shawng hti na re ai. Sawt ai ni e, ndai amyu gaw tinang a nten hte ngai hpe hkungga la ra rai ma timung, tinang a myit gaw ngai hte tsang gang malu ai. Sawt ai ni e, ndai amyu gaw tinang a nten hte ngai hpe hkungga la ra rai ma timung, tinang a myit gaw ngai hte tsang gang malu ai. Matut na gaw, daw kaji 17 kaw na 20 du hka hti na re ai. N-gup de shang ai arai yawng hte gaw, kangkata e du nhtawm, hkum tsang ai shara de kabai kau ai hkum nga ai hpe nanhte n dum lu mu ni? N-gup hta na pru wa ai mahtang gaw, myit masin hta na byin pru ai rai nna, dai hte gaw masha hpe awu asin di kau wu ai. Kaning rai nme law, myit masin hta na n hkru ai myit mang ai, masha sat na, num shaw na, num shut hpyit na, lagu na, n ten mat ai sakse hkam na hte, shatan n hkan ai lam hte gaw byin pru wa ai. Dai hte gaw masha hpe awu asin di kau ai lam rai nga ai. Lata n kachin ai hte muk sha na mahtang gaw masha hpe awu asin di kau wu ai n rai, ngu wu ai, da i. Ya, ndai ngai hti mat ai chyum daw ni gaw, anhte na ga ai chyum daw ni sha gaw re ga i. Rai timung, dai ni mi ya ngai ga hpaw tsun ai hte maren, anhte KBC a ga baw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ndai ga baw kata gaw, ndai shaning ni hta anhte ndai hpe myit yu, dinglik yu, ndai hpe hkan nang hkan sa wa ai shaloi, ya anhte gaw gap lawm taw ai, chye ti n chye ti, dum ti n dum ti, anhte sak hkrung lam hta, anhte dinghku hta gaw gap taw nga ai, anhte hpung masha ni, dai ni gaw, ndai shata gaw, ngai bai myit shum yu ai gaw, myit masin hpe shawng gaw gap ga ngu na, tsun yu ai hku re ai i. Dai shaloi gaw, ngai kaji ten hta ya gaw, jawng ni gaw tsun ai kun n chye, anhte kaji ai shaloi jawng lung yang, hpa n sharin shi yang, langai mi tsun ra, dai gaw hpa baw ta ngu yang, မိမိကိုယ်ကို ကောင်းအောင် ကြိုးစားမည်၊ မိမိကျောင်းကို ကောင်းအောင် ကြိုးစားမည်၊ မိမိတိုင်းပြည်အတွက် ကောင်းအောင် ကြိုးစားမည် ngu ai ndai ga hpe, anhte hpa n galaw shi yang, dai hpe shawng tsun shangun ai i, dai hpe ngai ya du hka dum ai hku re ai i, kaji ai shaloi gaw shanhte tsun shangun ai majaw sha tsun ai, lachyum mung n chye na i, မိမိကိုယ်ကို ကောင်းအောင် ကြိုးစားမည်၊ မိမိကျောင်းကို ကောင်းအောင် ကြိုးစားမည်၊ မိမိတိုင်းပြည်အတွက် ကောင်းအောင် ကြိုးစားမည် ngu na shanhte jahtau shangun na she jahtau wa hpa kun n chye. Rai timung, ngai kaba wa na ndai hpe bai myit ai shaloi gaw, rai nga ai i. Tinang hkum hpe tinang shawng kaja hka galaw ra nga ai i. Ya anhte Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai shaloi, i ga baw, grai kaba ndai ga baw hpe n-gup hte, n-gup she je hka, jahtau taw di, tsun taw di, nang gaw gap na wa, na hkum nang, na myit nang, nang shawng gaw gap ra ai ngu ai hpe, mi ya anhte kaji ten hta sharin ai ndai i, tinang hkum hpe shawng hkyen ngut yang she tinang jawng hpe kaja hka galaw, ngut yang she tinang mungdan ngu ai, dai step by step i, dai hku she sa wa ra ngu ai hpe, anhte hpe sharin dat ai rai nga ai i. Dai majaw dai ni mung, anhte KBC a ga baw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai, ndai ga baw jaw na anhte ya hkawm sa wa saga ai i. Ya shaning 2023 ning de byin du wa sai i, ndai ga baw hte lai wa, lani mi ngut wa sai. Rai yang gaw, ndai kata gaw, nang ngai, dum ai rai ting, n dum ai rai ting, chye ai rai ting, n chye ai rai ting, gaw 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 gap taw nga, hpa gaw gap taw kun gaw n chye i, na sak hkrung lam hta gaw gap taw ai, na dinghku hta gaw gap taw ai, na magam bungli hta gaw gap taw ai i, nang gaw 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 gap taw nga, ndai kata gaw, nang gara hku gaw gap lawm taw kun, dai ni gaw bai myit shum yu ai hku re ai. Dai majaw dai gaw gap na ngu ai hta, shawng nnan na, tinang myit hpe tinang, tinang hkum hpe tinang, shawng gaw gap na matu, dai ni, ngai hku na n-gun jaw ga saw dap yu ai hku re ai. Dai shaloi gaw mi ya hti mat ai Chyum laika ni gaw lawm sa ai. Anhte na Karai Kasang gaw mauhpa Karai Kasang re ai. Anhte shinggyim masha gaw ntsa lam yu ai. I, ndai wa grai tsawm e, Ndai wa grai ram e, ndai wa gaw galu kaba abawng alang rai na grai byin na re, ngu na anhte gaw i, ntsa lam hku na, shi sut su ai, shi hpaji chye ai, shi tsawm ai, ntsa lam hku na anhte yu na kam ai i. Chyi mi nyawp nyawp rai yang gaw, ndai wa gaw byin na n re, dai wa hpe yu, shi hpe yu dat yang mung, anya anya re, ngu na i, ntsa lam hku na anhte dai hku yu chye ai ni, dai shinggyim masha a daw rai nga. Dai hpe chye ai majaw mi ya 1 Samuela laika hta i, ndai myihtoi Samuela hpe Karai Kasang tsun ai ga rai nga i, ndai myihtoi Samuela Dawi hpe sa na namman chya na matu Karai Kasang dat ai shaloi, shi kawa mung i, Dawi hpe hpa zawn n nawn ai, htaw sagu rem na, htaw nam gaw tawn da i, dai majaw shi kahpu ni abawng alan re i, hpyen hpaji mung kung ai ni, gai mung zet ai ni hpe she, langai hpa langai shaw madun ai i. Samuela mung ndai wa rai wa na kun, ndai wa mung grai abawng alan re ai ngu na shadu yang, Karai Kasang ninghkap kau ai, ndai mung n re shi ai, ndai mung n re shi ai. Jahtum gaw shi kahpu ni abawng alan re ai, hpyen hpaji kung ai ni, gai zet ai ni yawng ma mat ai i. Dai shaloi gaw Samuela, nang gaw kasha n nga sai i, ngu na i san wa, Karai Kasang hpa majaw n hkap la taw gaw i. Karai Kasang shi hpe namman chya na matu dat dat ai wa, shi namman chya na masha ya du hkra n nga shi ai majaw gaw, kawa hpe she, nang gaw kasha n nga sai i, ngu tsun yang, e, htaw nam gaw sagu rem taw ai wa langai gaw nga, ngu na i, kawa pyi yu kaji ai rai nga i. Dai hku nam gaw tawn da ai, Dawi hpe she, Samuela namman chya na hkyen ai shaloi, mi ya ngai hti mat ai 1 Samuela daw kaba 16, daw kaji 7 gaw, dai Yehowa tsun ai ga re ai, Karai Kasang tsun ai ga re i. Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha yu ai zawn, ntsa lam, n hpraw n sam hpe sha yu ai n re ai da, myit hpe yu ai Karai re ai, ngu ai hpe, dai ni ndai mungga madat taw ai ngai kaw na hkawt ai, anhte yawng ndai hpe dum ga ngu na shawng tsun yu wa i. Anhte kalang kalang galaw gaw galaw daw daw i, hpung kaw mung shang lawm taw ai, amyu sha lam kaw mung shang lawm taw ai, ningbaw ningla mung galaw taw ai, hpang hkan ai ni mung galaw taw ai, rai timung, anhte myit n lawm ai sha galaw taw kun? Pawt na galaw taw kun? N ju n dau na galaw taw kun? Dai ni anhte Karai Kasang yawng hpe chye ai. Dai ni ngai nang gaw kaba hpa baw myit hte sa na htawn tsun taw mung Karai Kasang chye ai. Ngai Karai Kasang hpe tsawra ai, nye amyu sha ni hpe tsawra ai. Ya ngai asak mung 50 ning jan wa sai le i. Rai yang gaw, wenyi mung kung ging ai daram kung wa sai ngu na ngai na ngai hkam la i. Rai yang gaw ya, kasa Pawlu a laika ni ngai moi i, mani nnan htawn ai shaloi mung tsun sai kun, ngai gaw, n kamsham ai ni a uhpung kaw nga kaba wa Sunday school mung n lung ga i, rai timung, ngai 10 ngu ai lung ai shaning kaw na Chyum laika chye hti sai i. Dai shaloi kaw na ngai na ngai hti na, Karai Kasang matsun ai hku na ngai hkam la na kaba wa i. Dai shaloi gaw, Sumyaw gaw moi na ten hta hti ai hta, ya hti ai grau na ngai chye na lam ni nga wa i. Rai yang gaw ya dai ni, ndai zawn, anhte sak hkrung lam hta, galu kaba wa, kunghpang wa ra nga ai hpe mung, Karai Kasang gaw ra sharawng ai hku re ai. Anhte nan nan sha re ai hpe Karai Kasang n ra ai. Shinggyim masha ni hpe galu kaba wa na ra ai, wenyi hta kunghpang wa na ra ai, asi si wa na ra ai, galai shai wa na ra ai. Ndai gaw Karai Kasang ra sharawng ai lam rai nga ga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw myit hpe yu ai wa re ai, ngu ai hpe mung, anhte dum let, anhte myit hpe, anhte, dai majaw mi ya ngai hti mat ai Ga Shagawp laika daw kaba 4 daw kaji 23 kaw tsun ai i, myit masin gaw asak a npawt re ai majaw, dai hpe tsamari bau maka nga u, ngu na tsun ai i, Jinghpaw hku gaw tsamari bau maka nga u tsun ai. Myen hku hti ai shaloi gaw, နှလုံးသည် အသိအချေအမြစ် ဖြစ်သောကြောင့် အထူးသဖြင့် စောင့်ရှောက်လော့ ngu tsun da ai yaw. အထူးသဖြင့် စောင့်ရှောက်လော့ da. Anhte gaw tsamari bau maka ngu na tsun ai i. Ngu yang gaw, Myen hku gaw နှလုံးသည် ngu na tsun ai i. Nang gaw myit masin gaw ngu na tsun ai i. Dai majaw, နှလုံးသည် ngu yang gaw, anhte asak hkrung lam hta ndai salum ngu ai gaw ahkyak ai i. Ndai salum si mat sai ngu yang gaw, anhte asak htum mat sai ga rai nga i. Dai majaw, ndai salum ana byin ai ni chye ai i, ya, nkau mi salum jat bang da nga na ga i, ngai chyawm maw, n mu ga timung tsun ai le i, nkau mi salum hten mat ai majaw, maigan kaw sa na, dai salum bai shamu taw na matu jat bang ra nga na tsun ai i. Dai majaw, ndai salum shamu taw yang she, shinggyim masha gaw asak hkrung taw hku rai nga i. Dai majaw, ya ndai gaw, Chyum laika gaw, anhte Jinghpaw hku gaw, myit masin gaw asak a npawt re ai majaw, dai hpe tsamari bau maka ngu na tsun ai i. Dai gaw wenyi hku na tsun ai. Ya, hkamja lam hku tsun yang mung, နှလုံးသည် အသိအချေအမြစ် ဖြစ်သောကြောင့် အထူးသဖြင့် စောင့်ရှောက် ngu ai hte maren, anhte နှလုံး hpe grai sadi ra i, နှလုံး hkam ja hka, ndai salum hkam kaja hka, anhte nsha ging ai salum hte n htuk ai lusha ni n mai sha koi ra i, ya, grau na gaw asak 40, jam 50 ni rai wa sai ni grau chye i, rai yang gaw, n htuk ai lusha ni hpe koi, ging ai hpe koi ra ai i, ndai salum hkam ja na matu anhte sadi ra. Dai gaw hkam ja lam, hkumhkrang a asak hkam ja na matu, asak hkrung na matu, ndai salum mung ahkyak ai i. Dai hte maren, ya, ndai Chyum daw gaw tsun mayu gaw, wenyi galu kaba na matu, wenyi asak hkrung na matu mung, ndai myit masin salum ahkyak ai ngu ai hpe, Chyum daw gaw anhte hpe shadum nga ai i. Dai majaw, mi ya ngai jahtum hti mat ai Mahte laika hta anhte na sai i, ndai gaw, shi a hpang hkan ai i, sape ni hpe ndai laika ka sara ni, Hparishe ni, Yesu hpe i shatan ai. Na a hpang hkan ai sape ni gaw htunghking hpe n hkungga nga ai le, ngu na tsun ai i. Dai Israela amyu ni a htunghking gaw nta langai ngai gaw shang yang lama ma sha na re yang nta kashin ra, nta shang yang lagaw kashin ra, ndai htunghking, shanhte na htunghking i. Ya anhte Myen mung gaw Covid byin ai shaloi grai lang ai le i, Covid ten hta nta shawng gaw, anhte nta kaw na hkawt let sap ya kawk ni tawn da ya, hka ni tawn da ya, nta shang wa ni gaw nta ni shawng kashin na she, dai nta langai ngai gaw shang ra, anhte gaw Covid shaloi she galaw i. Rai timung, ndai gaw Israela ni gaw moi kaw na galaw, shanhte htunghking re ai i. Ya ndai, mi ya ngai hti ai ndai Mahte laika hta, ndai Israela masha ni gaw, ya Yesu a hpang hkan ai sape ni gaw, Yesu hte sa na, dai nta langai gaw shang yang, nta n kashin ai sha, lama ma sha za me. Rai yang gaw, dai shi hpe i, Yesu hpe mi ya kaw na mara tam taw ai laika ka sara Hparishe ni gaw dai jahpoi i, htunghking hpe manu n shadan ai ngu na jahpoi. Dai shaloi mi ya na ngai hti mat ai ga, Yesu bai tsun ai ga re i. Nanhte wa ta i, n-gup kaw shang ai wa gaw ahkyak ai i, n-gup kaw na pru wa ai gaw ahkyak ai i, ngu na tsun ai. Dai hpe shi sape ni na n chye na a majaw, mi ya na ga Yesu bai san lan dan ai re i. N-gup kaw shang ai wa gaw, anhte kang kaw na maza hku na bai shale kau ai i, ndai re ai majaw, hpa ndai gaw manu n dan ai i. Rai timung, ya ndai myit masin kaw na le wa ndai ga, de a majaw anhte shinggyim masha hpe u asin byin shangun ai ta i. Ndai myit kaw na she n ju n dang ai mung le wa ai, manaw mashan ai mung le wa ai, gumrawng gumtawng ai mung le wa ai i, masha sat ai lam mung le wa ai, masha num shaw ai lam mung le wa ai, masha hpe masu magaw ai lam mung le wa ai i. Dai majaw, ndai myit masin kaw na le wa ai mahtang she ahkyak ai, ngu na Madu Yesu tsun ai hku re ai i. Dai majaw, dai ni ngai hku na, anhte dai ni madat taw ai ngai kaw na hkawt ai i, anhte yawng Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga ngu ai shaloi, ndai ga baw kata gaw anhte myit masin hpe shawng gaw gap ga ngu ai shaloi, na a myit, nye a myit hpe dingli yu ga, Karai Kasang yu taw ai, mu taw ai ndai myit masin, gara hku nga taw kun? Dai i Yesu tsun ai zawn, masat shabat u asin myit masin rai taw kun? Masu magaw, pale palau, manaw masha, n ju n dau, gumrawng gumtawng hte anhte asak hkrung taw kun? Dai gaw dai ni ngai langai mi i law law tsun na aten mung, anhte ngai galoi mung dum ai i, ndai online mungga htawn yang, anhte Covid ten hta mung, anhte sata bu ni online hku na mungga htawn ai i, dai shaloi online mungga kayat ai shaloi, anhte na kanau ni ngai hpe shala ai. Sarama online hku na madat ai ngu, gumhpraw hte madat ai re yaw da i, gumhpraw jaw na madat ra ai da, dai majaw grai galu hka hkum tsun ngu na tsun ai i, dai hpe galoi mung dum ai majaw, ya online mungga sa kayat yang ngai dai hpe galoi mung dum ai i, dai majaw ya ndai ni hpe law law ngai n tsun sa i, langai mi sha tsun mayu ai. Dai gaw anhte shinggyim masha ni law malawng byin chyoi ai myit, hpa baw tang ya, gumrawng gumtawng ai. Ndai gumrawng gumtawng ai myit anhte hta, yawng hta, ngai kaw na hkawt ai, n dum shami Satan wa ndai hpe anhte hpe bang ya chyoi ai. Tinang lu ai atsam hta gumrawng wa chye i, gumrawng wa chye. Ya lama wa ga shadawn, ya ngai mungga htawn ai i, mungga htawn ngut ai hte madat ngut ai ni gaw, i, sarama grai kaja ai, grai madat ai, ngu na grai tsun wa ya, i, ngai wa, grai wa re la zawn zawn i, kalang kalang. Rai timung, kasa Pawlu tsun ai mungga hpe bai madat ai shaloi she, nye a kata na wa tsun ai ngu ai hpe ngai dum ya she, aw, ngai wa hpa n re a hka ngu ai dum ai shaloi she, ndai gumrawng gumtawng myit ni hpe shaprai kau lu ai i, ndai gaw ga shadawn langai tsun ai. Dai hte maren, shat shadu ai ni ma rai re, i, shamai grai mu ai ngu na i, nkau mi shat shadu grai kung ai ni nga le i, rai yang gaw, n dum shami, tinang galaw taw ai magam bungli hta grai kung kyang wa ai shaloi, masha ni grai na shakawn wa ai shaloi, tinang tsawm ai shinli hta ma re re, tinang a arawng aya hta ma re re, i, du magang ni byin wa yang, sadu ni byin wa yang, hpaji munu ni byin wa yang, i, hpawng uk sara ni byin wa yang, sarama kaba ni byin wa yang, over confident ngu ai, i, confident nga gaw kaja, rai di over confident nga wa yang, anhte gumrawng ai maga, anhte galai mat ai, i. Dai majaw, nang ngai, tinang myit hpe sha tinang dinglik yu ga, i, mi ya ngai tsun ai zawn, masha hpe hkum shin jau, tinang na tinang shin jawng yu ga, nye myit, ngai gara hku gaw gap taw ai kun, dinghku kata hta, nye magam bungli kata hta, ngai gara hku myit hte ngai galaw daw taw ai kun, nye madu wa hpe daw ai lam, nye kasha hpe daw ai lam, ya hpung kaw daw jau ai lam, hpung a sasana kaw shang lawm ai lam, amyu sha lam hta shang lawm ai lam, sup hpaga lam hta ngai shang lawm ai lam, kalang la anhte nta madu wa ni i, n dum shami gumrawng ai, ngai tam jaw taw ai nanu ni hpe hkum shaga, n-gup pat hta, ngu na i tsun ai. Ndai gaw anhte makau grup yin gaw byin chye ai lam le i, n dum shami, shinggyim masha yawng gaw ndai Satan a maw mawn e anhte hpe jahten ai, gumrawng gumtawng ai ngu ai myit masin hpe bang ya. Dai a gumrawng gumtawng ai a hpang gaw manaw mashan ai, n ju n dawng ai ngu ai ni, matu manoi lawm wa sai i. Dai majaw ndai gumrawng gumtawng ai a marang e, ngai laika langai gaw hti hkup ai gaw, hpa baw ni mu lu ai ta ngu yang, ndai gumrawng gumtawng ai myit a majaw, ya mi ya i, Yesu hpe mara tam ai Hparishe ni, laika ga sara ni zawn zawn i, masha ni hkungga la ra na chyeju sha ra ai i, ndai Hparishe ni, laika ga sara ni gaw palawng galu hpun na da i, ya dai Mahte laika daw kaba 23, 24, 25 gaw hti yu ga, dai gaw lawm ai i, palawng galu hpun na, gap baw ni gaw tsap na i, tara galu galang hkaw na, chyu galu galang hpyi dan na i, shanhte a lu galaw ai atsam hpe gumrawng na i, anhte gaw ba mi gaw, sanit ya lusha gam ai i, htam shi ngu yang gaw, ndai pinzeng zamut si ya kaw na hkawt ngai hta, ndai htam shi bang ai ngu na, shanhte lu galaw ai hta mahta na shanhte gumrawng ai i. Dai majaw Chyum laika hta, ndai Yesu ga shadawn jaw ai i, Lewi masha hte ndai Hparishe masha gawng ngu gaw chyu sa hpyi ai i, ndai Hparishe laika ga sara wa gaw htaw shawng kaw sa na, hput di di na, grai galu galang, nsen hte ja hka, Karai Kasang e, ngai gaw ba mi gaw sanit lang lusha gam ai law, ngu na i, alu mung grai bang ai law, htam shi mung bang ai law, ngu na galu galang hte grai shawng kaw hpyi ai i. Rai di htaw Lewi masha gaw htaw kata kaw pyi n shang kwi ai htaw i, gawng ngu, chyinghka makau kaw she, Karai Kasang e, ngai gaw yubak grai lu ai law, masha ni n ra a bungli ngai grai galaw ai law, ngai hpe mara dat ya rit law, ngu na i, myi man pyi n maw gwi ai sha hpyi ai da i. Dai lahkawng gaw kadai mahtang mara raw hkum na shadu ai ta, ngu na Yesu tsun ai i. Shagit shanem ai hte akyu hpyi ai Lewi masha wa mahtang i, mara raw dat ai hkum ai, ngu na tsun ai. Dai majaw gumrawng gumtawng ai ndai anhte myit i, n dum shami anhte gaw shang wa chye. Dai majaw anhte nang ngai mung ya, ndai mungga madat taw ai ngai kaw na hkawt la i, anhte lu taw ai, anhte ang taw ai, anhte galaw daw taw ai shara, tsap taw ai shara, dai ni nta kawa tai taw ai, nta kanu tai taw ai, hpung a kanu tai taw ai, amyu a kanu kawa tai taw ai, sutgan a kanu kawa tai taw ai, hpung a kanu kawa tai taw ai i, woi awn ai shara kaw ma re re, shara mi kaw anhte daw jau na, amyu hte mungdan gaw gap ai lam hta shang lawm taw ai shaloi, hpa baw myit hte nang gaw gap taw ai kun? Gumrawng gumtawng ai myit hte nang gaw gap taw ai kun? Dai ni gaw mi ya tsun ai zawn, Hparishe ni kan hta, laika ga sara ni zawn, masha hkungga ai hpe sha ra taw ai kun? Ngut yang gaw, dai gumrawng ai ni gaw da i, hpa baw byin ai ta ngu yang, masha hpaji jaw yang n ra ai da i, masha hpaji jaw yang, e, ngai chye, ngai chye, nang n tsun ra, dai sha mung ngai chye i, rai na re ai i, chye gaw chye na re, rai timung, anhte dum ra gaw chye n bung ai i, lama wa ga shadawn, shat shadu ai pyi kaw pyi i, u shan shadu ai kaw pyi, ngai chye ai ngu timung, nang chye ai hte shi chye n bung ai i. Dai majaw anhte gaw, dai ni gumrawng gumtawng myit ga majaw, anhte chye ging ai ram n chye mat ai hku re ai i. Ngut yang gumrawng gumtawng ai ni gaw, ga grai ja ja shaga ai da i. Dai hku tsun ai shaloi, nkau mi gaw bungli galaw ai ni gaw ga shaga nga tsun ai i, bungli n galaw ai ni gaw ga n shaga nga tsun ai. Ngut yang gaw, dai ga shaga, ga ja ja tsun ai ni mung, langai mi tsun ai shanhte, anhte myit gaw hpa n nga, n-gup kaw na sha majoi matse re, ngu na tsun chye i. Dai Chyum laika hta gaw, myit kaw nga ai hte maren n-gup kaw na pru wa ai she nga lu. Dai majaw, nang matse ngu ai, masha hpe ga ja ja, masha n dang hkam hka, nang ga tsun dat ai ngu gaw, na myit kaw na gumrawng ai majaw, dai ga pru wa she re ai. Dai majaw, anhte grai na masha hpe n dang hkam hka tsun jaw chye ai ni mung, dai tinang myit kata gaw gumrawng ai myit nga taw sai ngu ai hpe anhte dum ra hku re ai. Ngut yang gaw, nambat mali gaw sharin yang pawt ai da i, gumrawng ai ni gaw sharin shaga yang pawt wa i. Shi ngai hpe yu kaji e, shi ngai hpe dip ta, dai majaw ngai hpa galaw ting, shi kaja n mu ai, ngai hpe majoi daru chyu daru, ngai hpe hta chyu hta, ngu na i, sharin yang pawt wa ai ni mung gumrawng ai re da yaw. I, ndai gaw ngai laika kaw na hti ai ni she tsun ai re lu, ngai tsun ai n re lu, i. Dai majaw, sharin yang pawt wa chye yang gaw, nang gumrawng myit rawng taw sai, ngu ai hpe mung, nang dum ra hku re ai, i. Ngut yang gaw, anhte masha hpe n kaja hku chyu sha mu ai da, gumrawng ai ni gaw i, masha hpe kaja galoi n mu ai da, ngai sha kaja, ngai sha jaw ai, ngai sha ten man ai, dai wa ni n kaja, dai ni grai gumrawng ai, dai ni grai masu ai i, dai gaw nang gumrawng ai myit rawng taw sai majaw, masha hpe n kaja hku sha anhte mu taw ai, ngu ai hpe anhte dum ra hku re ai. Ndai ni gaw gumrawng gumtawng re ai ni a myit jasat, lai akyang jasat ni re ai, ngu ai hpe mu ga hti ga hku re ai. Dai majaw, dai ni anhte bai hkum ai ten hta, anhte amyu hte mungdan gaw gap na lam hta shanglawm taw ai anhte ni, gara hku myit jasat hte shanglawm taw ai kun? Dai ni gaw ndai hpe, ndai shata gaw ngai online hku na mungga htawn na ang wa shaga wa shaloi, ngai mung ngai na ngai bai dinglik yu ai zawn, ya ndai online hku na ndai mungga madat taw ai, lama wa galoi mung madat taw ai ni ma re re, kalang kalang madat hkup ai ni ma re re, anhte KBC a hpung masha hku na Karai Kasang shaga la lata la hkum ai ni, Karai Kasang hpe kamsham ai hpung masha ni, anhte a myit hpe anhte bai dinglik yu ga. Mungdan amyu n gaw gap shi yang, na sak hkrung lam hpe, na myit masin hpe shawng gaw gap ga. Karai Kasang gaw anhte myit masin hpe yu ai wa re ai da. Dai majaw myit hpe dinglik yu taw ai Karai Kasang a man hta, anhte gara baw myit masin hte gaw gap nga a kun? Gumrawng gumtawng myit, n ju n dawng myit, manaw masham myit, pawt sindawng ai myit ngu ai, ndai gaw Karai Kasang matsat ai ngu ai hta lawm ai ngu ai hpe ga shakawp laika hta mu lu ai. Dai majaw Karai Kasang matsat ai hku na nang hpung kaw am nawng taw ai kun? Karai Kasang matsat ai myit hte amyu sha lam yan hta nang gaw gap lawm taw ai kun? Karai Kasang matsat ai myit hte sut masa lam hta gaw gap taw ai kun? Karai Kasang matsat ai myit hte dinghku hpe woi awn gaw gap taw ai kun? Bai myit yu ga, ngu na ga saw let, mungga hpe hpungdim sai, grai chyeju kaba sai, madat la ai ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.